All Karbi Anglong Inter-College Cultural Competition Ingdeng Pho Kipang Chingpon. Dolamara Forest Ring Adui Pen, Golakhat District Adui, Sub-Jury along Habit Ingnar Johnny Kithi. Dilai along Kuti for Anam, Adora Ser Kinep Dunlong. Kasperatum Rongkimi Sangti DS National Highway 39 Arai, Ru Samson Singh Ti Akumlin, Kepangniji along A Kisom. Borsing Teron Amethang Akhipen, Kiduk de Don Inkoyapan, Pekar Keron Pon. Karbi Longri Abirta, Kelangara Doan Pan, Kardom Pajer Iglo Kardom, Pini Karbi Longri Abirta, Ketan Ponjia Bang, Nili, Sami Kabin Teron Pi, Pini Birtang Ton Pen, Arjuponik Sena. Lakha Krepli, Korkanti Constituency Kaparo, Donka Chingtu Mate, Dendakat Patua Klamalong, All Karbi Anglong Inter-College Cultural Competition, Kepangni. All Karbi Anglong Inter-College Cultural Combination, Mai Cheng Cheng Ko Ada Porpai, 11 Malompen Dendakat Longmir Jeng College Asaihem, KACCM Dr. Turiram Ronghang, Ahin Pen Ing Pupon. Lapen Tepini Bangso, All Karbi Anglong Inter-College Cultural Competition Amai Long, KACCM Ahin Pen Longmir Jeng College along Lothan Bang Atumapan, Appointment Pi Pajirpon. Lapen, Kedokawe Krepli College Chetong Pusi, Mai Pupen Nang Pachini Pon. Puluni Pen, Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Lapen, Ini Det Api, All Karbi Anglong Inter-College Cultural Competition Amai Pangcheng Pon along Central Committee Amai Po, Songja Tiso Pensi Bangso Amai, Chari Pon Lapen, Alohi Amen Pen KACCM, Dr. Tuliram Ronghang, EM Rajutiso, Khonsing Rongpi, Prodip Rongpi, Kacherong Pipi, MSC, Sima Ronghang Pi Lapen, XEM, Kang Buratok Bi Lapen, Penang An Man Pen Kedotum Chitong Dun. Rabun pensi bini tawang suku sedame bini ke angbo adilo penama bang itu on ladak sedame mane ijun jason sini lu jethek kasi ladak kecepati hari so jang tumaran sedame kenang sot lima lahir sedame nada mangke aku untuk ipon heji bisa. La pendesa tante la kedam ke bang awar sai apana bang Kedam ke bang awar sai la kadu be bisa tamne in pesila claiming ko tempi ko si betum alang itu kan la itu terang itu ben bi ke college ben ke bang alang itu group leader doji ke modi group leader ko ci ko ja wala itu ma ake dorkar gitu ni artikel sorting si requirement setting si dilihat requirement setting si Matijong ni Pai Kre Hini Arni, Lakha Inkora Trok, Durbaguri MSC Constituency Ardo, Dolamara Northern Ring Oduipen, Golakhat District Adui, Sub-Jury along Habit Ingran, Perenge Kahomridam Pen Karjo Hut, Forest Chokomara Tumpen, Nange Thandun Atenke, Ijon Ke Api, Ijon Ke Asoalo Pusi Nang Thandun. Asoke lapu Dolamara Northern Ring, Keparlo Anasikiti Lapen, Ijon Api Abangke, Hapu Sub-Jury Anatskiti Dam. Lasi, Laso Ingnar Kithi Lotke, Duwaisi Kecholong Bon Pusi, DFO Pen, Honde. Sitame, Ahok Pet Pen Kithi Long Abangke, Kahumrida Mahut, Chini Nelang Athenon Si, Guwahati Forensic Report Apan, Kelong Lang Pusi Nang Thandun. Lasi, Forest Department Chukomar Tumta, Amethang Asai, Chiklem Pamera, Monon Pike Lason Ahuni Kawe Tudeji Apanta, Chiroktok Aratatum, Ningjirinti. Ini langsung aing nar gitu lah butak. Dilihat sini tu biajo prai baji kresia por ing najak lepu il tu mah habit penang dulu kala dalam marah habit pen pu
nang copan pan pun rit nan hidi nan bang lo lasu api mana ben dak lu tu berapa benar pon copan ben api kopi tong e chulong lo ne chin de lo mat jonia ing nar bang ke api asu tum bang dak si thina gong la si nil tum doktor tum aning ye la ben ke la muni tum ke thek lo teng te pini poison si chulong la san si nil tum kamatha si non doktor tum postmortem kori bam lo si ta result bang mola forensic pen le lo ti ke dadak pen chin der po honde bang e dawai si cholo asal si ni tum kamatha ke thek lo teng te jela song na bang sir te la non bang la ili tu mathu si puri mana dagi border pinalo mate sir non ni tum chin teng de la asu ijon ni pen ijon bang ke api them chot ijon bang ke alu asu makhana bo hai la bang ke lit makhana asu bang elit tum Karbi Long si puri lo la bala ke thi bang Golaghat district la na la jela so iton kilang lo gote sir te la nang tum ko son la chini don na mani la so na dalam situ la son chiri kuna tum chini don la bang ke lit tum chin ne mane ing nar kai ta il tum la dola mana ha bi ti kai da do wer jo ni kan kan tim dak sidu ba pen tum nang chu pan la pu hidi nang chu pan pa asi kopi ya bostu ke chulong ni la bang ke lit tum dak chin dak la sir nalimen je thani nelimen ke si bimol sing taron mas taruan non dak dola mana ren so si Matijong ni pai crazy ani kangsam por phai truck ra minute thongke bapor Karbi Anglong police atumpen dilai towar krok thom along ihum hem konglong registration number AS01 EV2359 along penser kinep dunlong la soser hithialong kuti pli an ador doji pusi pachini pon la soser penmen kangchinang check atum prakas basnat arta thongke prahini Manipura sor lapen subas bista arta ningkan pli kebra pli Manipura sor pusi pachini pon labangso kinep pon along Karbi Anglong police abitung pen John Das APS SDPO Bokajan assistant OC Bokajan IC Lahirijan lapen ASI Dilai PS atumben si labangso asai pachun pon lo Dilai pen bidasing timung Matijong ni pai krehini an Karbi Anglong social prosperity and economic reformer atum rongkimi sangti hidi national highway 39 arai ru samsung sing ti akomlin kepangni ji along e mesen pen kisompon long e kisom amai ke konchun bang ake hai dharson ingleng pensi charipon labang so mai long spokesperson ake hai pamrong hang rapen kumlin kipangni ji aphan methang along le kachipidun abang ahemphu ake hai bonglong tiron lapen penang an klembang pho tumta chitong dun mai long Karbi apo pen man peng pide dapi konchun bang ake hai pen pangcheng si kadoko veta long e kisom asai chirap dun si mesen pen long e kisom asai pachun pon alangli tuma song pen anso se khai kang thur anathu bor ipon bomji puta nang pachini dun sangti di pen project terang Karbi Longri Abirta Hongkram ahawar pen borsing teron alangli aning ke mela pen kidukdet aradapan kanghon kadinso ke doajo alangli methang jongjung akhiedet pen don ingkoi aradapan pekar om kepajir pon lapen kiwang jilang apor sitame rongpon thujilang puta alangli borsing teron phirengke apha nang pachini dun Hongkram pen longkirong pi Karbi Longri Abirta Kardom aprangsi Karbi Longri Abirta kelang aphan nilin benda kardom pajerlo alangli kedam tang ta rong ni rong thom aparman don ko thongke parman alangli jungjung akhe dat pen non kang samapor julongli mate kidu kelak atum aphan alangli aning kemi pen alangli dak hongkram long kedo borsing teron po alangli kang sampen jog nei pu blanket mate pi kar om keron do la selangli kopi ajoine pen sikeron ma party ajoine mate amit hang jungjung mate kopi ajoine pen sikeron ma labang nili no arjudamik le nangli ban jithanik tapang se nalimen borsing teron nela khangkram jorlo tangte nangli phan pinni pen patai hini ke thombak dolo nangli rong arat ki dukelak tamphan blanket mate pe kar om keron
la so na thak pini tanang li la so sai deng pon lo tang te pinong we don ko an phan sinang li keron ik lo nili pinu we doning koi an ge nili ron iklong lo la pen nili election thuri la pu phan kali stame ilutum jelang et lon de mithang purial side jin so tame me la si kwan se chongdat atung chongdat poisa tame pin ma chinam ma ko sang ma chunami la so kama tha si nili ta asap sovet pen stame alang tum han pe kar ame pakan ke pajir krai po se ni lam thai lawan chorolata close check today to tang te pinong we ladak hongkram along teron arong ladak khonpion arong along nangli tom phan alangli borsing teron aning kimi penajok blanket mate pe kar om nang keron nangli tum kopisi puji nili tumi puji bangala pohlo pinong we la so pe kar om nang keron abang phu borsing teron aphan nili tum ning karong par piklo kachoro par piklo nili tum phat kidu kela ka tum phan pa anang kerap thega pot lasi la son kama that thega bang phu phan ke du ka veta ni tu ning ching sam piklo la pen arong keron ta nili tum thek pon long bom lo lasi la an Pini Birta, Azakang Tonpot Iglo, Dome Thakme Kardom.